Дойду генеральный прокуратура это оценил и салон тер социальный солталах аскасына биллердик урдебитин гунан итинербите вонна тут это на беребекене сагалабда. Ол тумюгер билиген бу экранга таблицаны коронаробит ол курдук тахар хеттон бир сокул хеттон бир ангар брыган. Масарыты хүрбөз салы ағыз дәхеті бірген, бұрдук 12 ғалай 9 дәхеті бірген, келеп 6 ғалай 3 дәхеті бірген дейін бұ Россия прокуратурасының статистикада көрдірір. Дайду президенті Владимир Путин правительствоға асыныта орны соғы үрдерін тоқтатырғар сордақта ата, онын білеген Владимир Владимирович Путин тұғы әпетен түріна. Мы же понимаем, что в этих условиях сегодня падает покупательная способность населения. Постоянно об этом говорим. Реальные располагаемые доходы упали на сколько там? На 3% с лишним. На 4,3%, Владимирович. На 4,3%. На 4,3%. А цены на сахар выросли на 71 с лишним процентов. Люди себя ограничивают, потому что у них денег нет просто для базовых продуктов питания. Куда вы смотрите? И вот это вопрос. Это же не шуточки. В условиях, когда безработица растет, доходы сокращаются, базовые продукты дорожают, значит, вот на такие величины, а вы, значит, мне сказки рассказываете здесь. Дай добро утлысывата бок энергия туханнах джагаллары илар, кейн Россияға социальны солталах аска цена түспіте хаюя билетінер. Сахар цена татут 6 солковайынан, масырыта 9-15 солковайынан бұғылы бұд, бігігі ирақ сатар тейін ағаларға әлбәқ ұрысқоттақ регион мұтығар, ете бұғылы бұд цена түхі үрдетілді бітей. Тенне сына не контроллаған қайдық барары, саңа жылынен әрі тақсар сынаны онынан тұтар кылы дуа, үйінер салды бігіне тоқ көтері. Ден, ете құрды етеларға бүгін бігіге құры ұйта бұл оқпыт, көнді көрәкшілер бек әпсетеге күттіғін денің ұрабыт, ағыс 9-19-2-19 сүрбекке 6-12-ден WhatsApp бүт нөмірі. Тенне студияға нөмір бүт түрденікке отут ағыс 9-17-ді. Үтөкеғанын онына кәпсетеге күтті әргітігер үңірабыд. Білеген Сахар Республикатын прокуратураты мағығынларға асқа сынаны контролыр рейделері оңырор. Ол түмегір Гречкаға, Сахарға, Оғағылығар, Туысқа сына олығы соқырдетілді бітін бағарда. Онын білеген Сахар Республикатын прокуратын пресс-бұлбатын естек. Российская Федерация Генеральный прокуратур Насарудағанын республика өтінен прокурордар ағылға сыны төхі сақуын әдік тұрорлығын біребекелілдір. Бірібекі кімігер сүрін социальны продуктаға олавитар келепке, бұрдыққа, сахарға, рис, гришка күрпаларғар, оны датын надалақ сүрін табардырға сөпті ақсына тұрбуда сыналыны. Бірібекі түмігден сыны ұрыны соғы үді бұллағына сақуын кейтін тұртырға прокурордар представлені келдер яқтыры бұрыды ақтырға административны жила күбітілуға. Ол күдік бүкінлерге жүкізгі көрдің прокуратурада мағағынларға бірберке ұйтта ол түмегінен Гречка, Круппаға, Хақарға, Оға Ахылығар, Тусқа сыны сақуынная соқ өдетілден тұрара болуынна сұруға тағынан тақсыбыт бұрадықта атылынара білінне, оны датын сақуын кейхеті көхінде. Итінен сүбәстен сөпті прокурорска мере ұлылы ғыджыр. Әтегірді Сахар Республикаты прокурорын үрдекі көмілігітшісті Марианна Рожына ехетінлер бітін көрдік білеген бұ социальны солтала қастарға ауысының ғығына қайдық болуға, онына бұ орынлақ үрдетәйін, етені орыны соқ үрдетен беғеге қайдық білекті әпті. Бұ етелерге бүгін беғеға құрыдырғы көмілігіктері беғеге бүгінгі әлжеттір бұт, онын студияға көрсеуған Антонина Борисовна, онын Максим Хайлович бағасты керек қа. Түкеғанан, маңыз сұлырыққа. Түкеғанан, тәлінер ғаңы жылынан. Білігендерімен ол көрді бүгін бігі бері бітігер күттілер Сахар Республикатын сыны Белитекетігер Сударысының комитетін бересідетілі Антонина Борисовна Винокурован. Оғанна Сахар Республикатын ұрбаңға туризмға министерін солбиятшы Максим Михайлович Прокопьев. Білін тұрытын сыл бүті үйте, саңа жылғағаны үрі көстер қыртығына ден араға мен бұл әбітім тұқарынар бұ темеға өттіңін берілсіңін. Оның те сахарғы қолуыр ғана тұт 6 құлқобайынан, масырығы тұғын 5 құлқобайынан бұғылы біттен болды. Бейеқі кәлерігер әте түхі болың кәлері? Әте болуына әте ұңыран тахарачы заводтар сыналарын бұстылар. Оны тағынан әте Москваға ұлыған дебі торговай әргенер тәрелтелері көттәсі білігі түхәрелініне. Олсы білігі бұғытынан бұл ұлыған торговай тәрелтелер құлығыр әте сақыр сынатын 36 салқовайға ұңыран тахарачыттан атылыған бірін түрдің алтаттан құлығыртан үрдетті құқтақтар.
Онтон масаритин баллагына килетин, масаритагин распаллага ди. Ону килетин эти тохон бесоковый галамбран атылыр ханаларын мэхэ хуантан латынары хохтақтар. Билен турар эти Москва сэната. Онтон элбэк муньяқтар болдулар. Россия правительствоватын үрдінен, онно бихемия элбэкті кытынныбыт. Онтон кинлер өйдүйлер, бу маннык сэнанан билен турар, бу маннык ухук котугу регионна кэйн атылык кақтара соғын. Ол ихин бихэхэ регионнарга брап беддилер. Бәғіт кафецеңгітін, бәғіт бұхарын ден. Түхі бір ғанғырды тияққа сөвін ден. Манны болылағына біхеге бұ Россиер дүнен олық ағайық субъект бар, 200 субъект бар. Бұ сокон бұхытынан опсайынан бұ ұхық қотығы регионларға білі сыллағы продукталарын әрдеттен атылағы регионларға бұ әрген надбавқытын бұхар бұрап тақы тен бұрап берілден тұрар. Біхеге ол бұрапытынан Урубкаттан итни бараппытын туханан буравыт, онна бу баламочилары олықта бәйні салайыны органнарыгар бербіппіт. Оно қаз бірді бу орайон бағылыға бәйті бұхарар бұханлық продуктаға онна түхі надбавка болуқтағын дейін. Ол әбетер іті Россия келлер біт, іті мерете біхеге республика бітігар Урубкаттан үлелі тұрар мере. Ол әбетер біхеге тәліктелер бі қолабыр Рубкаттан бұхылдан тұрыр. Онын манына ұлықан лұрыйы соқ болуға бігі қадем мінетебін. Онын өсі бір ұраты өттен бігі бұл қолабыр сол бұт сабылығын иніне де білі бұл сол сабылыға кәмеге тиер продуктаны бартынатылыған кәрістіқтір әді ұрбаниттар бұт. Инне гынан білеген қолабыр де бұл ақсыны ұйғатылығы Ол ехін біхеге бұ қолабыр Россия Москва құрды қоратты ғыры мескет үрдәйін бары үйп болдағына біхеға маннық бірхіңе білеген пақа үрдділік. Оныттан біхеге ғаны үйбіт тоқы ұрбаниттар бі білеген ұржатлағаларығыр өже әтәлілер, өже білеген заводтар бар етесінінен атылырға білемнер дед. Оныттан саңа дағаны кәлліғаны сығына ұлғанық үрд Эти коэффициенты, мутен бихи холовры бейвит бахар булумучалах булах бутна, эти не предпринимательлерга эми контрол барду холовры бу сумматтан бихет ахары хоктах бутин. Урбаниттерга бойга контрол бар, ану бастан турун эти канады урбаниттер. Бу улага тул респиттер, анта инди бирисинде пидин курдук тул респиттере ратта, бастахыл булла, онна то бары билелдер. Бу ат асвил продукциянын эргинер атылыр урбаниттер бойга бұхырдаған әпті оқты күлгенділер. Оның тетелді бітін күрдік надзор, әветер контрол бойға ғағын бір бар. Оның бұл торговый надбавқаны үрдетен атылыр әйіп олақтарын, түгеннәғі әйіп олақтарына, оның әпті оқ мере ғатырдылалар, оның әрдеттен күрді бітті. Оның прокуратура деген әйті бұл социальны значимы продовольственные товардырға контролын ғағын бір ұра тұруға. Онтон хамеш уеден ти биурбаниттар бут, бу ханга кири хахарга арга урелирге беремне, беремне ке олорлар. Очаган ити биле бастан кордур бит таблица бутир, бахалстане кордур ёккара, ити холовура хеттон бир сангар хахару дэхан, ити билеген бихеха улари бат. Онтон сара курбаниттар, холови бидилян урбаниттар, биле тавардыры битан қалып бұт тәрілтелер, итіндік ғырақан сынаға бағар ағайық тоннан еген ұлбыттары болуын сөп. Әрделан кәріспіл болуықтарын сөп. Ол күнін бан сығынан нағар дәуеті неген білден тұрыр келінер әлбіға кәйінің батақ болуықтақтар бастықынан. Еккейінен бұл білеген бұл Оның білеген ұлақан партиялар ұжы бұде бұ намтабыт сынынан кәлі еқтірі. Ол әбетер білеңге біхеге ұлал ұрыр сына бұтыр ұлақандық жайы оға дейбіт. Өтші біхе бұрысыдық бұхарын бері қара. Біхеге ол аты әрдеттен барытын атылыған ұлар республика болыпты? Оттан онлық регионлар ақсанырыр керсебет. Біхеге құлыбыр бұ өстедағ Атын ұлыстар бар онына келсен олар ұлғыт. Әрдеттен әлбіғы кәмейдәғы ағы продуктан әрдеттен атлағалар ден. Білелілер ол ең әті опсының сығына ұғыр атағына біхеге абышына тоқту түйен бан біле әтшевет. Білі кәлер маңдық ұлғаң құғынан қойытан кәлер. Россия сентралны регионларыттан қойытан біле әтшевет сығынаны. Онтан қолабыр нерінгірі Бастепен ұттың бігеға мәтіндік жайылар бар болуқтыра. Ол ғынан бұрын бұл манна мен әтекпін бағырабын те дойды президиена правительствата үрдәт түгеннік жағаларылдылар, күйістіяқ жағаларылдылар.
септях чехалларе, негнан бо биеги дойдутур биеги республика утур улханик жайгова. А ты республика правительства эти сенер дэхнигер тохленитери тохдахаллар. Биеги республика правительства это была она эти биеги баламочалар батун тохеданы бейнесалайн органнере бир биппитин симбирюле битин баратин коронул робот. Он оттон бо балыгынне быгытынан колобур сынаны кехитүгене бар боллагана бу биге улустарга бар специалисттер даганы прокуратура даганы мерени ылынген биге кайталдар документи. Онна биге административный комиссия лахпы тол комиссия же бу үлени көрөр, онна же бу буйдак жондору страптыр. Манна биге бу быйыл опсынан бу пандемиянын себестен улахан кансаһандар болбуттура. Ол курдук амбастан биле огуротагыр улаппыт эди Кытайдын граница сабылан калан. Ол онне хүддак түргеннек мен эти улус баалыктарын мактаныкмын барын хүддак түргеннек эти эргендан бафкатын эти продукты көрүнгөр киллерин колобур чепчеке деген ага ылан барандар хурагы стендерлер каңгатлыктарын багалаак жондору колобур токтоппуттара. Онтон ол кеннеттен эти маска айданы болбута. Онна маскага мен контрол келдере сылжыппыт. Онтон хата манна рынок бээте күйүскелөлөн масканын орун таарар жөн элбен рынок бээте маны регулировкалан сыны бээте түспүтө. Билигин урукку до пандемии гана тигер тийдибит, уну даже онна аркыра куддук. Онтон буллагана эм сыната. Буатуру таагата мие турбута, иннегинен билигин эмке мие мониторинг оңоролорубут. Осенин неделе айы эм сынатыгар, онна ас сынатыгар мониторинг келер. Улустарга бар специалисттер бары оно контролдуу жаллар, оно контролдуандар бие кайыталар. Онно самай бу биги бу хамы күскөлүлө биттен болар, биги бу телефон сугал телефон номерин келилер биппит 500-0-1 ден. Ти номери уже кеги барата билер болуктак. Манна звонок пеота кирбите, ти саас се билер жаташ болу хаджибыта де мусус тарында. Онно уапсай табар ами ыры хаджибыта де. Ол кемге ме звонок пеота кирбите, уапсай төс үчека звонок кирде. Бұлың сәт үңсүйге кейірін, оттан үксіте білі туық бұхарын бері әхіні әрейір бұл простыр болатшылар. Кейхи туғынан болбатақ. Оттан же, олортан же сыймайдамыт 6-10 таққа административна жыланы көбітті бүт. Бұл кербіт зоноктартан жүгінәк бұманнараға туық кейхи бары болу дейін. Оттан же ол жонлары күттілілі әміт білеген деті сырапты олырып Онотон быйыл бу пандемия боларынын себестен опсенен онна урбаниттарга туспахакон бар. Бастан түбестектерине тоогулалар, предупреждение алалар, сэрети алалар. Онтон же кистен түбестектерине штраф. Штрафтар улахан, бигон тегинче болар. Билигин көрөтчү кыттыгар, ону сиздин киби жакка эстебит, үтүп кеханен эфирге тахарабыт. Мараба. Бүгүн Октобайга өрөттүм, эрмени колгонуз Октобайга. Онна сагар хэттон болбут колуна мылар балдакана бээн килеле акула. Онта нага ситерлери мэхэ осут бээт болбут колубра. Сен аякын деген наа түшкөр дебит. Ну дерем мен тагыста дэ хөнү болу иде. Дэребин атагыстагына дэ. Дэребин атагыстагына дэ бул каз бирди улуз бээти баарар. Қанық торговын надбавқын, ерген надбавқын бұғарын ұлырыры барыта бар, бігергенін тұрыр. Онны көрдік қоттон бұ ергенлерін надбавқы тарақсыр. Республика тағыттан ағыл бұппылла ұлыған болыр, біл транспортына керер бұлда де. Жүкіз көттен ұл бұппылла күрі болыр. Улус айы арас-арас біл транспортны рос көтіптен көрі. Инегинен этинне көрүк канады, онтон эти үрдәбитин билигин ажиотаж эми хүрдәк улахан ролу оңюр. Спрос бұғарар болды әдісінаны. Ол ең білігін құлыбыра наға бары күйіске баран жарынаққа тұлаған кейрен бардақ бұтына манна мен сыған өрді өнсі. Батым Максим Михайлович, ол ғыны құлыбыра спрос болды ана үрдегені бігі қайдақты тұтыр көкпіс ұқты. Предпринимательдерге кепсетен дұқайан дұ. Өбетер субсидия берін. Арас маркетинговый хуттырынан урбаниттар хылуыр ете олжы Жернышевского базаларын еттелер бұғылақ. Тоғуғыныстан ағылан 6-6 қадылы бәйбәйлерін күтті кенлер бастатан тұрын конкуренлер. Ол істергер бұл кенлер күтті беге бары капистан олыр бұд. Ете улахан соглашения кенлер күтті ғастақ бұлықтақтыр. Беге бәлетен көрбіп бүтінен опсая улахан аптуовай атыгерген кенлері бұл сақырғы ұнарығы үрбетче урбанит белем олырылыр. Ол жы аптуой рынықтар бұтеме. Онның мен анауыр етінде
Рогоркинлер, тон агастык бәйлерин хыналарын эппеттер, бу бигинин төрүлүргө. Рогор детенетелдер, тоойдык кына эти коэффициенты төхөннөн үрдүк бигилеу төчөннөн кинлерге бәйлерин хыналарын туру бир хыналарын кемедер улатан таккар, онун онун оннённор жон атыдынгенин бәйлерге таддан келдер. Хассын кылуура келендер, эти 132 дебите Хасын келен аттыгар турыр базыта, хүй сүйбе бескатылы, хүй сүйбе ағыскатылы. Единник конкуренция олықтуынан рынок бәйтін кәмедияға. Оның техникалары ағары үрдетілі бітгені, жон Хасын келен кенеттен лығы олылай. Оның кәмедінен урбанеттер оның бәккәдені дүйлер. Бүгін кенеқі хүйбе кейкәлді ду, Хасын оң кейкәлді ду. Қатшытығыр тұтақ сұр, олығын урбанетіні үрдігер олырын атылы урбанет. Особенно эти оптовиктор, лох чопчу, он бега корен олар. Он на кинер тенниге Джон Спруготтан коренер, ахар дух хэнэн кинерге туруралара барыга уох олар. Эссэ курэччуны кэттэхэн рэхкарай, стэбит и тёки хэнэн эфиргэта харобэт, дыраба. Здравствуйте. Ага, бахал стэйтэгэн. Эстэбит? Да. Ихиллер, да. Ихиллер, пожалуйста, телефон нам, как все телевизоры, как что-то было. Я сам говорил, что мы будем болотерить. Угу. Сеп, сеп, сам рамис. Ихиллер, да. Истебит. Коврин, вот так, что там. Ну, мне вопрос, а ты на курова? Ну, Леонардо, они говорят, ты конкретная транспортная логистика, ну, как будет того, то Bu kolonun müdahalelerine, kolonun bir yere, ikinci yere, kolka, kolku topluyorlar, bülüğü bülüğe, örüşke. O yüzden de köhöp yürüyor. Onunla kadar kötü yoruna, bana yurbağatı yerken yaptılar. Bu onu bağırsa bu hanım verirler. Çünkü bana devlet, kadar müdürlük, ülkeden olan bu hakları sürüyorlar, bu almazı hekler, Нахимастан, тюха, логистическая, тушалары, логистиканы барытын учуаттаннар именно бо олохтоқ бе несалайны органнара. Ол эбетер нюрба улуғын бағылыға бігергетер бо эрген надбавқыты төхе боларын. Учо муниципалитеттер бәлері бұхайын? Муниципалитеттер білеген бәлері бұхалылар сыналарын. Бәлері маннық батча надбавқы болоқтақ ден. Онна олон түнірді оқтақ? Олон түнірді әвет ден. Оны бұ ол транспортнайы олы бетер ұлыз бағылып тірі бәлері көрінір олылыр. Онтан же бұ саңмай бұхарылаға қас сынаға тұғыласып бұта ден болар. Оны құлы бұр бұ үңсі кейлер түгенігер, біге болағына үңсіуті қоқ бәпші беребеккелі бұраппыз соқ. Үңсі кейдіғына біге өсі прокуратураттан көңіл ұлабыд, ол кәнттен бейдірі беребеккелі бұрабыд. Ол тегенмет же бұ табары кені бұ қас сынаға тұласып бұты дейін көрөбіт. Онна же онны тенат бафқаны біргені тұтаммыт көрөмміт, дөз әпкет лабытын бұл. Оты кені атыласып сұлматы қанына көстері чегір көстер? Транспортный Полезные подарки с Инфратерм. Эксперт по защите от всех бактерий. Большой выбор средств защиты. От масок и перчаток до бактерицидных ламп и медтоваров. Инфратерм поздравляет всех с наступающим Новым годом. Далбархотун. Сахачахтарын манлах, ымылах, өвет удар күндеады. Далбархотун эдерген кылсоғоттон, эрге сүрттер кемчеги еттен, оғудун түйлеге күтөх бүтиеттен, сенен сылы ребеттен, Үйінен сайдан тақсыр. Ах, сұрыптар далбар ходын сұрыналы. Купите в ДНС подарок, который понравится. С 18 декабря по 10 января. Смартфон Oppo A91 всего за 15 999 рублей. Или телевизор Xiaomi Mi TV 4S всего за 29 999 рублей. Новогодние покупки в ДНС. Родной камелек приносит теплоту в ваш домашний мир. В этот день за праздничным столом соберется вся семья, и новогодняя ночь будет окружена теплотой и заботой. Камелек дарит родное тепло. Магазин «Карусель» — именно тут самый широкий ассортимент товаров для новорожденных.
у нас вы найдете комоды, электрокачели, коляски. А при покупке кроватки мы дарим матрас в подарок. Наш адрес – улица Лермонтова, дом 102. Новогодние скидки до 60% в ювелирном доме Киерго. Эксклюзивные изделия с бриллиантами только в Киерго. Серебряные игрушки со скидкой 40%. Новый год – это волшебные огни родного края. Новый год – это тепло сердец и любовь близких. Новый год – это чудеса, которые мы делаем сами. Подарите ребенку немного волшебства с нашим сладким подарком. И примите участие в республиканском конкурсе «Телеграмма Деду Морозу». Мечты сбываются под Новый год. Киногорячлер бы беге сценер дехан тухан кастивитен салгубут эсэда суруюн онне риенкелерин дидин гарабут. Антон билеген бу риенкел бит көрөчүбит эпитин курдук оптовай базалыбга хэджан сэнэнэ эпитин беге эхиттибит. Антон мен бир дилагам Жолус Иванов билеген оптовай базага метиен хэнэнэ көрдө. Анан кени материалын көрөккө. Итак, я накинул гараждер биеги Чернышевский улица Алтон Алтас автовый базар кельвит, бельгам бук краки Джоус Озманга кельвит. Масаритин манна, крыре пулахпутна сеналара букурдук, мехех тюеттен хагаланар. Антон Бурдук сената мехех хеттон халковайга, хеттон халковай без килелях бурдук. Антон ики килелях хеттон ики халковайга. Тегнехер. Антон Макарон хынатын көрөрэ пулахпына Макфа дейін бейін алта халковай. Онна бүрбі алтада халковайға бұл хен блокқа хөпәбіт 200 граммнақ макароны. Салғы бейгі өссі тағынағы мағынға бары. Күнді көрәшілерді салғы бейгі Чернышевский ұлысынан ағуған өз автовый базыдығар кәлебет. Бірген сайналары бір-біркілен сағалығы тұрған жалтын ездер Да, это лак. Без килелях бурдук отут сетте хоккубай агуан копейкатын хагалан хигат лахыкатын сөп. Уан килелях бурдук үс мюхах алты уан ағыс алкубай антон. Масадытыгар кәдерай пулақпына манна сената арастығар билден турар абиомуттан. Уанна қолбыра хамай кыра бу 0,5-тегі бейін 9 алкубайгат лахыкатын сөп антон. Ол қолбыра Санни Голд мүхек үрбе бір хоккубай. Оны тағуған ағыз, ағуған тоғыз, сүйіз тоғыз. Онтан 5 литрлі ляқтар, 5 мүхек ағуған үст олкубайтан хағаланар. Оны 4 мүхек ағуған үсткеме бұл оққа сөп. Онында хорықтары үрдәуіт, арасы жерлендер асығында. Оны алар тұралдар. Чәп-чәуіт хоқпығыла. Қаса көбенен үрдәуіті? Там где-то он хоккейм было. Арсительный, да. Так, хорошо, дюри. Устуктарда хоккейм было медден, то холбера бу 5 килеляк усмехо хурбе, 1 килеляк алтамехо отут хоккубайга бу кракий джоус мағынга беге болу бут. Рис сахар мегана бар. Арыга онда. Масарыга. Си. Картыгур дэвид, да? Картыгур дэвид. Ага, каса кубайна? Так, без нее куйнем где-то. Так. Микрочиллер, букуртуга, тон Хен Джон Бар, на дистанции тухнан манна ким дана туда тут спад, тут ухон да ген эдалетер, ген антисептик, ген бирки маганга бар, на магнерги гирер туда кна маска на кетин ген сурук бар, угра маска тухор сэд Джон Эми Убюстер, ген тон кихе эльбах ген этих магаров. Эти курдук биеги сынаны билеген оптовый базаларга хайдаган көрдүбүт. Уанна бахалса таблицаны бияха көрдүрүңөрө.
Антимирисовна хулуврен сыныр дәвәккә турыр дигән билеген, мәктәлеген. Ага, тене рыты хара бу таблицаны. Бу хайда. Бу балланы булырыңгы саңа җыллагы сыналар, аны бу бүгенге сыналар тәңгәнелгән көстәлләр. Манны көрдәкә хулувр бу дите масарыта 11 бригана дәвәт сылт устун. Бу 12 ай тухарда 11 бригана дәвәт ите простой. Простойнан лахата ыяй бидди бригана дәвәт күрде була булдаҗи. Сакыр сыната турар 0 сылаягыз бригандан ите булырыңгы саңа җыллагы сыналар. Тусыната кратык түспеттен, чай үрдәбит, бурдук 12 бригана үрдәбит. Чавоныте атыттарыме көстелдерди. Эти ордук күскөрдәбит гречке. Осынын те гречке биле россияраң оһуллар болан тенне күддән тирехине дик үрдүш тохтах. Оңрон таһаратчылар бир кемге эмескөрдө тәчилер. Бу хаста хырыты болла. Вот. А ты уйню шуге дем был бы ты грешка, то он уйню. Уйню шуге, когда мы работали, дойду президента, терен курдук эти именно экспорт пахарар были. Россия ромаран пахарар был дади грешка, не, оно, а ты дойду лар ушей дегалар баллах тради. Олин он нос простах был, олин он тенге тенки не бед, игереми он ну кулат нарам бирер. Бывает, я чепчки я галых тради, все бывает, чидек. То ну кенлери мне хачалар нагнар баллах тради. Ну, бәгәр чәпчәке тикла улыбын дәтә качан, кинләр лучше экспорт катланнар бәгә качанлар булды. А мин мандык билекмен багара бу. Ичә холыбыр бу мандык күрдек хана күрдек бу бер ара бер хәнҗә хаялахты. Ол гынан барын атылы хатчы ми холыбыр күрдек бу нәһим бер улак бу тибилләре. Ичә тогыры рәсисенәрне бу. Ичә баллагына хана җыллагы тох. Хана җыл инненә сылай үрдүр. Онтан саңа җыл кәннеттән дә стабилизация булыр, кратык даже түһәр. Был рынок и сас еще дюктюхе живота. Он то не ты же пандемии, ты енкел бы тигер от пока ехал ты. А при мусу старый голох капипит. А че барта спрос живота? Бу пандемия, ну че от тантор он бухло вру бурыган нормально костеллер. Блин, короче, ты хорошо хал бувать из тебя тюки хана. Алло. Алло. Из тебя дроба. Ага, дроба. Бахал стоит ты. Алло, дроба. Бун нам мухотен резин, нам там, мин. Мені попросту апын, местный продукцияны тух үліп бара тұрыры, кәне поддержкалы өте, мен дайым хақы бұйтан местный продукцияны тұрыры барты. Оны ұланы хыналары топ продукция. Оны бұл местный продукцияны, например, тепсікеп тұғылы, мен баше телейлер атлығым дұғы ота, местнедер бар атлығым ета. Оны ол предпринимательдерге тох поддержка вары, тох бихи продукциялар бит, место продукциялы сценалы авторы, ол бы подалар мины и тех кумарылы. Тогда хахай хайнар дахпадна бихи независимой болу хоту, где толку бар. Тасы түттен хаялы хоту бэ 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 Олықта продукциянан. Сәп мақтанабын, Риен Кәлбеккер, дейте олықта оңырын тахаратчылар бүтін үйе. Тоқ үйе біл барын. Хам үші өпрус, итіне привисті Обсынан дағаны, онына чуылан бейі министерстві әйтінде болғымтыны ұрыр. Қолыбыры ты қайсыды министерстві бәйтен әйгетегер үрілер ұрбаниттарға, производственниктарға, оңырын тахары атшыларға, барыларығыр кереті бәйтен қайсыдың субсидия көрір. Бейі министерстві әйтінден әтер бойып болақ бұтына, бұл субсидия местным товары производителімден әме бар. Хыл нақсын көрі бүт, бұл қайысқа бұл тұлық дейтілі бұл, пандемия бұл бұл неген бұл бұл еме бұл субсидия бұл түнгетті бүт. Оныттан тоғы ғыныта үрдігі дереп бұл ақпын аттан бары бәккеден білі бүт. Қолы бұра ағыр ас өл продукциядың әтер бұл ақпытына, үйіндерер бұл ақпытына, бұл ақпытына кәмей қылғас, айымыт қылғас. Оныттан қығымбыты еме бары бәккеден білі бүт. Оны бұл пүтігер, көз пүтігер, ғылыты пүтігер, әбді ағыр бәхіме қатчы әдденір. Оны ғылтан бейгі продукция бұд қағам бағарар үрдік болар. Олды олар мен бәлейті әмәтем еті. Бейгі продукция бұд қуғырары ден экологиске чистай. Экологиятен өттіне. Ата оны ғанытты үрдігі ол ағыяғар қытар, да? Оныптың ағыяғар. Конкуренсетігер ұржы әппет құмайуғығын хем бейт тастан кейірі тұрар. Бұл қаз бейдік Джон Серге күннәғір дебілін тиергіні ағырғарден әтті болын, ұнауыр балық бұд, балық та болын, үйтті болын, әйтек әйге ақымы үйоғығын білігін кәмінге бәйбетін толыру қатшыр, қықпыт оқ білімін тұрып. Соқ түрдің чы бейін чыры бірген қатшынан болады. Аңарынды бол бұдақ, да. Өсі көрәтшінің күтті ғынырық қар, істі бүт өте өкенін. Алло. Дұраба. Дұраба. Бағалысты етігін. Мен бір тоқтақпын, әті әтілі әсін.
Аны түрген маты борту боларта бар, онна мия хүддәл бәк риск бар, онна кинлер мия сөтерәлләр бәк боллады. Негенен тенник телефон сынатын боллағына бу государственнан бегергенмәт, манна мия конкуренция бұғарар, государство ти стационарны ере телефонлары сыналарын бұғар, абонементская плата тенере бұғар. Сөп, оннук телефон уже білін кеме хады хоқ. Газ сынатын боллағына сылынайын әйленеға өз бірген тонордық үддәппәттер, бұлырын үддәбәтіға, 17 ғылдаққа мен үддәбәтіға, онын бұл газ сынаты қолы бұртырар. Бұл газ бұл сынаты жегіне атын субъекттір күті тәңіне атаққа намығақ онын оғыр. Бұл өнірік ұғын, бұл олық түхіншінен километр дақ бұл, онына күпкіра деревінелерге жәвітче, объемы пұлла қырабағай жегіне ғына төрдік болықтақ. Ден ғыналы бұл, оны өте именно бу нәхеленені өйен, бу нәхеленеға, бу үс бірген тонордығы тереді бәт кіна, бу сына бұтын бігі федеральнай антимонопольный служба бұған алырыр. Әті, сен бір сен әттіңде құлыбыры субсидия бар болын, әті үкке бігі сына тұтан ұрып өттенде. Ол аты бұллағына кенелер оңыран тағар атчалар, өтчау субсидиялар болақтарына кенелер дөте ұқтақтыр болады. Оның бігі қайда контрол ұқтақ? Завод атылығар. Переработчик? Переработчик атылығар. Бұл сөйгей оңырын тағарар завод. Сөйгей чағынайдар оңыр баттыр әмінік біле. Тұттырачылар оңыр баттыр. Мәнімінік лишіне пасыпын қағысты олақтыр оңыр баттыр. Бұл крестьянсы қағысты олар оңыр олды бәлірі мәнікі тұлық линиялақ. Кенелер біле тұтар сығаналары қолыбыр 10 соқовай, 12 соқовайға тұталылар. Онтан же біле оңырын тағарар оскоттырын тұйдар әлбәқ. Онны жете Максим Михайловичтарын күрдік үйт, бұл уаттарын сығыната, атапленелара, бобырудыванелара, жондырын қамнаға барды керер болады. Етіне бардың келдерін тұраннар, осқолқы, ночаққы барбак күрдік күні сығыналарын оңыролдар болады. Еті, конечно, продукция сығынатын манна бігеге біз баппыд. Бірді ұлыс қылаваты құлыбыр етіннік бұл местной олықтақ продукцияғынан бақы келдер бәк көлір олдар болар. Бігеге өсі күрәтші бар дейділер, істебет өте өке әнен? Дұраба? Алло. Алло. Дұраба. Өйтегін бұл істейді. Әте телевизорынан істеғат, ол үйін олық үйілі бәт, маңның береме бүтін наға тұтағыт, телепеуінен істеғтәқін, олды олыр ұттығаңырын көрістіғін да. Саңырағын да білі. Саңырағын бұл істі ғаңар, ғаңырағын көрістіғін олар ұлды. Мен бұл жоқ құсқы Тоқты бәрәйінің ғаққиға ғаңарабын, онан бағарық сүйәрім құрланы бұрастырғына. Сәп, алы ғына бұд. Онына түгін етарып ғаңарабын. Әті пенсия, күрік пенсия, дәрі ғынаны жоғы пенсияның әргеді ғысты қатшы білдір оны. Ол үйелінің бағы әразы, сүйәрі бұд әразына келем барар. Тоғын дұғы. Сәп, ағам састақ күрәші өттер мақталы ренкіл біккер, дәрі әне бұғар ұлтты? Оты түннік, әтіннік сібәсті әхін жегіне суық. Бұл пенсия үрдәті денінер, кімді сығынын үрдәп бәт, ол өйдінер. Бұл сығына үрді әхінігер жайар бастатан тұран қайтыдақ сығынаға бұл оңырын тағаратшылаптан атығылас бұты. Онына транспортны өрос қоты. Оны жоттан конкуренцияты бұғарар бұлады. Білін ошаққа барбат құрдық күн атылыр,
онна аттынаға кейіні күтті көректіхен әлбәқті бар атылығын бағарар. Онан сыынаға пенсия дүйрі үнінден үнді көрбәк тұрған. Бейі аспет бері бітігер ете артикул ұстырығыр ғынын емей өретін. Әтіманды күрітан тұрардақ бісіп, оны оқаты ете онына көрбітінен северіне завостен ете екут аптор тәрілті құлыбырыт ерден ұлыс кенеріксерер, ұлыс кенеттен әлектерге бәйті муниципалитет бәйті тердер, онына хем бір сыына үрдәхіні білетінер. Құлыбыры онына предпринимателілер құтығы ұлыстарған субсидия көрдіққа білекенлер өбіліспәттерден. Ох, ну эти не именно лох вообще шпепен. Дядя, чё хай давай. То есть, когда якуто торг государственный завоз бегите нам, но матан вон ре бургенан тедер Арктика адле. Алла таки не бургенакка Арктика варженакка хабу то кухом бургена в урбане таркехтер на кире уледер. Бегите не эти хай схами уледер шпепет, но то не не урбане тар бейлерин того бәлерін де жоғы тұрып бұйытыттан кенілер субсидиал баттар болды әде, екутып тұр күрдің. Ол құтығар кенілер бұл аты ерген мағығыңға, ғыналарын, ұрысқоттарын барытын хабар ғына тұрғыралар. Ол үйін ғыналары үрдің. Сөп, ота ол бейі пертінбатилар қолы бір өтіне дебет. Оптың бұл сыналар бұд білеген, әте социалны солтылақ астар бұтыр үй бұл сыналар бұ кенілерге түтігі болан тиеғай. Ол ғынан барын қолы бұра бәйлерін ұрысқоттарын көрінелінлер, қоты херге ғынаны ағары үддеті құлығыр. Алтты мәхе құлығы банан тұрыр? Алтты бананға құмын ойын бір. Әйті сынок тұрар, әйті сынок алтты мәхе құлығы. Сынокты бұл. Әйті самолетінен әйтжәлілер, олығын арақан сыналақ. Әйті скарапорт, әйті өмелетінен әйтжәлілер, түргенлік көтер алынан кедді қонылар. Тиерін ғынаден, овощи, фрукты барыта тіндек. Оттың государствет түттен болағына, осынан бұ артығы ұлыстығыр сүрінден, де бұ хамай надалақ астарғы көмі барар. Ол күрдік бұрдық, субсидиал оқан аңары бұрдыққа барар. Отшығыны бұ келеппі сенатын тұтан олар бұт темет көрі. Бұрдық сенатын бұ центральный ұлыстығы күті тәңне аты бұт. Онына основной онша макарон. Кәнсербәлер, балы кәт кәнсербәлері, етет түгерді екутап тұрк үлелер. Онтон онна ағытын түргенлік борты болатты бардыр, енін бардың етіне бардың жәте урбанеттар жағырыңыр. Сөп, отша бұ ғыналар бұд, олар бақыт елдер ұнына ме? Олар ен болдыға де. Олар ен болады, транспортный роскоттыры ұлыққан, Арктикаға тиерге, особенеті скоропорт таварты ерігер, онына ұлықлатын тиер. Отын қырата балтыра түгіл, ата кекке түгілінің ұрыққан болыр. Онынық транспортный роскоппыт онынық. Күджік сыны ғырақан Арктикаға. Ол енеті екутап торг тәрелтәбет, білеген еті агроснап чен тәрелтәні күтті қол бұған, білеген де логистикатын толқұйдан, құлыбұр қаяндағаны бұл жоқ ұскайттан еджебет күрдік күна, атынды седдерттен атылыған, чәпчеке сыналақ бұл атылығар күрдік күна, олары толқұйдыр. Оны толықан бігер әлбет бар, әте Северный морской путтен күйіскелі ләтіғіні, етінен күйіске ұрыққы, сәбеске сөйіс сағанағы құрдық, етінен қатшы яғын бардағына жатшу әтек сығынаға жайығы тәдеміді, сығыналды бұл. О сығының маңдық сығына үрдүйірін контролуыр, сығына маңдық ағары үрдәуәтін, ағары барбатын оңырар механизмден күрдің барды. Оның механизм мүттен бігені, әті ұғық қатығыры регион болып бұл бұғытынан әті әрген надбавқатын әрі көрі бұл. Ол әбетер бұл мағығынлар бәйлерін роскоттырын, оны транспортны роскоттырын әрі көрі бұл. Онтон оңырын тағаратшы, қас сыынаға тұғылас бұтын, бұл кені тиен Росия қанын көрі регионыттан қас сыынаға тұғылас бұтын бігім антан оларын білден тұрар жайыр қықпыз соқ. Оның өте құлыбыр оңыран тағаратшылар бәлірі бұғалдар сыыналарын. Бұ сағыр тұғынатын, масарытын тұғынатын, баратын бәлірі бұғыналар оңдыр. Оның өте нәте бігі әте әрген мітірін атбавқатын нөңі, олыр нөңі жайыр қықтақ. Білген бұ беребет олық түміктендері шай бұ түймекпет. Бұ WhatsApp-қы түғырияларын омас көрдіққа, бұ мен редакторым телепеуіне әлбәк еңді көпсталары бары недовольнайдар дейінді құлғырдар. Довольнай құқтар дейін, бары ғаныр дүгіні ялар. Әтіне бігі көрәтшілер бетер қайдақ бұл ғалақты өдетін біріқтақ бітер. Бұ ата ғаны күрджі күрдәті дұй бетер бігі олық дәбеті дейін. Опсайнан тоқтен көрдірі бар. Индекс потребительский цен дейін бар. Бұ индекс сабыт бігі, самай бұ тоқ бар сыңына барыты қол бұнан бітәхі қанны күйпіра атаққарын көрдірір. Бұ индексі көрдірірінен бігіне білеген дәліне васты көрдінен намыңаққа кейірсер, онына Росия орты көрдірі түттен әмен намыңақ болан тағысты. Бұ январ, ноябр, егер ақтаққа. Еті бар, самай жегінақ көрдірі. Онтан кейі сыңына ден бұпыруғы сразу недовольство юрки хабар дегер. Потому что бен кармангыттан төлігін болады. Хем бір
ханник парки, яка химби бусена вопроган хазати тектураш. Не бігай дівіт, вона тох парка, як підкіспі парнен улелегевіт. Це пересекречені стихара і стевіт і тільки генен. Пластмассовые арасалары, эти ихиттерин, комостерин, төттөрү бара курдук, хитин турор сокта. Отчоғыны бияқа, хабалқа халы хоқта, полигон болу хоқта, келбет сирегер оны доғардыған, эхияқа төттөрү бара курдук, оңырорға жинни, турорсан үлелеққа нады дегені бұд. Бияқа барда кылылар, үлелеққа нады, қатсыны бәбет оңырын тахарыққайын. Мақтал. Дякую, Бартон, мы Возмещение будет на эти улахан теплицы, гилту устата тухару лидер теплицы тутуга, эльбах проект бар, он то тихаясь вместе с тебе это дук гордотой дианы. А ну, а то уже на басах херерам голубут, хадера келите агар хената дук дубол нахсабди. А то уже роскотун хомиол генер бах. Бах полон. Ага, он то не там. Место просто бах полон. Бир квадратный метр, но от торга бирка и кету гуляль бах идти надо, кика калориях. Це понатон тими курдук білігін Аллах кылгастык, үйінер хылбытер бігіт өкет әвітті. Хенер дүйін кет әвітті, бұманан тоқ турды. Дәте вопрос кә, әппет берер жүлдәг ғырақан. Әппетім күрді бігі инструмент міттен әте әрген надбавқатын нөңе үлелі біт. Онатон көкпіт көспіт парынан сен бір үлелі болақ бітсе. Сығына бүтір дәветін тұхығырден. Главное, әте оңырын тағар атшыларына ха көскетіндік бас баттақ бар батынларден. Оны әте дойды правительство тағы өптәк бұғарыны ұлынан атыттар білеген өжетін екін ұқтыра қоға деменірінен. Отчығына, хен бір оңырын тағар атшылар сударыстыва қолу бұры қаян олыр? Оңырын тағар атшылар көрек қынады. Особенно Сәп бүгін кәлін үджеттап көтер мақтаны бұд, әлбәқ құрайтшы бұд етілер өттіген құрай бері хататы бұд, түхі қаларынан, онтан оғынан барын бейгі бүгінгі көпсіте сүрін үді білінен, құлы бұра бұ
сына контролланар, он на сына был спростан, он ронта харачтен мел контролук тахтим болла. Кинду карашлы бе блиген беги кылгас тахтулу кэнтен, бо коронавирус ирытын туханан беги албахты кэпсайты бит, оттан саңа көрін бар бол бүттеллер кәлер сылгы, эме ол кәлеға ден күттолар. Бұ тэхэр ұннағай. Ол туханан беги министері басығы сол бәйшінгіттан кэпсайты бігінен белгі ол. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Сахасирақы сұрутатчыларғыр анан призы за подписку ақсияны ұтар. Сүрін берес, сақатылын бұхарылақ олақан тылжытын толару кәмпелегі оңынор. Этіні тағынан Республика театрдарғыр филармонияға абонементнар, бичік дәуле намағығынларғы сертификаттар, оннада атын берестер ағатчылар бүтін күйтәлілер. Ақсияға күттарғы анан 2 тіхінші сүрбе 1 сыл бастықан арғыр Сахасирақы сұруттар. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Военный комиссариат Республики Саха-Якутия призывает на военную службу. С 1 октября по 31 декабря 2020 года проходит осенний призыв на военную службу в Вооруженные силы Российской Федерации молодых людей в возрасте от 18 до 27 лет. Для прохождения военной службы и для получения отсрочек от призыва на законных основаниях всем гражданам призывного возраста необходимо обратиться в военный комиссариат по месту жительства или по номеру 8 41 12 23 42 31. Сделай правильный шаг к новой жизни. Служи России. Военный комиссариат Якутии напоминает, что уклонение от службы карается по закону. Хороны хамсыга тез серегер тарганыра әлбәті, оттан саңа жылға беге қайдақ опсияның бірақлықтық тақпыты етенне, әлбәқ кейі күттур өсі саңа коронавирус саңа көріңі бар болы. Бұ тәрі ұнағай, бұ тұғынан бүгін беге Зарубия Қырыста болын министерін бастығы сұлбиятшы Алексей Амасович Яковлев көттің әстегі. Бағалысты, Алексей Амасович, әстегі керек. Алексей Мусович, оттан бұйылғы делға әлбәқті бері бетер күтінің, онан бұйын қаддара темектер күрдік болары болу. Жабастан тұран әлбәқ кейіні долғытар өте маңнығы етіттен. Сағылыққа бұғаңа коронавирус тен бар боларды. Өте төр ұнына қатеме. Англияға тарған мүттілдір. Оттан саңа отта вирус ең бір эволюциялыр. Адан штамнар бар болықтырын сәп. Оно пока беги дай до утугар ол штам бар ден бигергетилледик. Вот онан антон атан дай долартан хорак курдук келеринен чатан штамнар бар бул буттер ден хорак бар. Эти холуры Англия, Дания, Нидерланды, Австралия курдук долларга холуры те штам хангарлуйте. Олата тёгу талахтери вон хембир магнир духот. Ота коронавирус, именно коронавирус тем была она гимбир общей туга был. Общая это коронавирус. Он там ханнаки именно то хулари там штам последствия это хальдахырыны хан тэгэ гарханырыны кэджитэрэ ол лохан исследование канитэн бидды бильдия. Білген пока беге информация өтхуғы. Алексей Мусович, бағар әнсі білің қоғығынан барын беге бұл қытайға амбастан коронавирус тарған үтін еме амбастан сұрақ қотыс тебіп бітті. Оның қаддері беге дүйді өтер кәлі қоқ құрды қылымып бұт, оның түйі бұт өретір бол батаға ғая қонғынан ғынан кәл бітті. Беге оның бәлім болуқтақ То есть так бы колобор был обычно холодная сетини ахсани ига грипп улахан докторатче были колобор эти биги мониторим это на ол хвок
эпидемическая вспышка грипп тен туралик. Ол бир туган бирчинетнен халавар бихе улахан аңарбыт маскалахан жавыт, бэбэй биттен тэйчэн жавыт. Улахан трийлер, омулулар хуақтар. Инекінан ол ото ол көрдік рақтақры таққаме ол хангакал бит келер ту телемеду. Ача бу билингі халавар дебе бартан тутустақпыт? Билингі дебе бартан тутустақпыт. Тут устахпытна, ол гимнастика ген. Антон, а нык тяна тер кэх пэсуохта холу? Ол хэ туум брэхэн паржай дыр хю, гиндиллэр эти кэхэнно тэгэй хохтах? Отот, пока лохан исследование барлэкпа. Тэнэкэнэн тохта дирэ кэгам хох. Александр Васильевич, білім қолуы тұйығы дерегер етейтарған өте өкіс әтеде, білігін жібір ағынек болыла, бары тұяға, бары келі бәға болуға. Оноға жа бігігі қайдық тұғы дебілер тұзуқтақ. Бұл онына тұйығыргер түйі білімне қолыр олар өкірсін. Гө, бұра сөттінен бұл медиктер өтілеріне. Ота білігін тұйығыргер ол білігін хуала халдан барта уже улустарға тиен тұра. Вот, он брастер будет, были кюгно, пускай брастер, он так саннар, ну, улахан, он тохух, дефицит хух, кадр дарга даганы, он на эмне даганы. Вот, он на, были ген амбулаторный, ирах дарга день эм лудлута, вот, ол почти хью себе тогус миллион хумага ылдан таркатылдан турар. Билеген калыбыр бу күнне калыбыр темпанынан бардагана калыбыр күнне 200 кереңе ке коронавирус бегер кетелер боллагана бир айдагы запас бар. Бир айда? Бир айдагы запас бар. Вот. Антон бу күннерге өсе би хүбі мәлен келекті, хонна уже эм Акастанын ханганчыл каниттен уже келекті. Хонна ханганчыл каниттен басты кварталга бихи уже перевивканы кета хэбит. Вот, негелен яған ден. Білген ағысыз түрдонекке доза келбітті, түрдонекке өсе ұрыт келен басты кабарастар түрдонекке барас перевивкаламыта. Эти бүгі коронавирус ұтары? Да, коронавирус ұтары. Білген ағысыз доза кәлбіті. Некінен бұл қорат балығалары ғар, қылсон ауылы лячелерге ден разрядқанан бар бұтта. Онына үш жүгас ұлысқа, қаналасқа, намыңа, онына ғорны районыға. Тейін бітті, онтан бұл ғаңын жылканеттен кәлері дозалар ұже тұққа. Қотор үйонларға, онына бар үйонларға тұрған ұқтақтар. Әсі бұлан ұндыру. Күретші бүтін қол бұқ қарас, тәбіт еті өке әнен? Дұрабо? Бәлімен, бәлімен. Әлі о? Алло. Дұрабо? Дұрабо. Ейтің бағалысты. Ұйтағында? Ұйтағын. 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 Алло, здраво, здраво. Здраво, здраво. Это прививка вот та. Для баса медитаген забирали кингет. Кая вот так. И там не дам вот. Оно Мишусин Этернен. Мишусин Этернен? Салгы Этере? Абизуй давах вот, кем бағара лап дебеттерге. Антон Менедрав бірген медиктарын баратын қайы тұрыр. Абизуй ду тұрыр. Красный зонал ғадалары. Он көрсерей. Онды күсөп түрен, да? Сөп мақталы рейтингер. Әлсен мұсөш көрсі бұрсы еген, сәп бігі бұхары. Қаракурашылы бітер ергіт наға чүгі олғынан ба әрейдақ қатыны, әйгіт телевизор ғытын көчетін көбейін. Әйманы білген әфергіт ақсар ғыт бәлімдің дедіқтеріне, өтчоғына ханғарар ғытығар бір емені сүйі құсуға. Онна холовар хіті кіғылзона ғаджачылар қаракаралан ғаджаннар үген уже иммунитет тақтар.
Вот. И никогда он уже иммунитет так, джонга бигибер бепит прививка. Иммунитет так, джонга? Антитела лах бар? Антитела бар болла, но уже он передевает. Вот. Он ким багалахте. Вот. Эбегет кыхылзона олячилерден, эбегет лагаттен болба так. Ылалдары ордуктен, да? Ылалдары ордуктен. Олар бихи тоқ бит задача бит билеген гостиницаларга изоляция олар медиктер балдар. Гылсон олячилер. Олар прививкалан барат. Вот, уже гостиница станта харар шалла. Хоча дилер это не тилер. Вот. И некадан бихи кенерга болла на рекомендация кульдар. Прививка на ланде. А то коракка бар барастар, че билеген бары лан олар олар, да кыгызуна олячилер бит ордук. Атан бу аяк кем болла, таркатылды бута. Вот, и некадан бу кинаханы жылгадылда, хотя агасюз доза уже прививкаланан бит. Холуры бихеха манны бери битер кытту барастар, бихега бупы тоқтағана бихеха куханон орбата гаджибаты бит, иген дилер че кырджик тюхе, манны колох гаджибаттар да лақтарына. Атан прививка, ну обычно прививка кеге химбир иммунный ответ беректа. Ол иммунный ответ беререгер болла, ана ардыгар кейх температура тайудан олар, ага яккемге. Вот, онна улахан нук гыры курдык кейдбет. Кыречу бидын кытты өссе искапсит яхкас, дебит итюке хэнэн? Алло, бурава. Бурава. Мин Филиппа Олени Николаевна Генеребей. Ман вопрос тахты. Мин бола аптяпы грипп утары привистал бутым. Сәп. Мен болғаны бұл, білігім бұл алтыннақ тіркен, алтыннақ, алтын бет тіркен тұңбайшылар бе, бұл жөп, бұл грибы, ковид ұтары прививканы, оның үйте құмбарын. А, ән қандық прививканы бұл күні гриб прививка тұңбайшылар? Бұл гриб, а гриб ұтары прививканы. А, сәп. Ашы бұл бір күн тікіраты жәден ұл бұтып. Ага. Сәп, мақтал. Онтан олар кықтақ па. Вот, ол күнен баран, ол прививка оңырған инніне, хембер біраз күрін уже прививка разрешение берді аны. Онтан біле алтын бестер түн бе? Білеген қолавыр кәлбет прививка Гамалея институтын кені. Кәлбетті, ол үйкі компонентный, қолы бір бастық прививка тұнылан баран, үйбі бір қонан баран үйкіс дозыдың ұлықтақ. Аға, ол қанеттен, бұл ғанғыл қанеттен кем вектор Новосибирск әйттен кәлектақ. Аға, ол однокомпонентный болықтақ, қолы бейділа. И некадан бұл ғанғыл қанеттен кәлбетті прививка уже не гляня улхан массово так они так. Если короче видим, как так все тихо, если видите, то какая? Лох ты любимый, то моя рыбина. Алло. Алло, то какая? Это какая? Мен то вопрос так, мы на тен образование для любимых. Оно эти привычка берет кустерин, берет терин син даден, и там. Холобра мы на кастерна, то какая полакана, нигин уребитен уреб брабтахта работодатель. Сәп, реңгіл бүкір мақты? Тоқ бар бар прививка, кеге бәйтін бағатынан ұлар болла бейдің ұлар. Онтан прививка тағықтен кегені үләттен үйрер хоқуыны кәйі болар. Оның бұрабы хоқ? Оның бұрабы хоқ. Әте, атын бұғыны бітірін көбе қа, әп алтын бестертін өйәлерге атын бұғы келеден бар деді. Ол кәлер қылға қандығы көкілі ой? Атын бігі баламытынан январ бітігеттен қағылан. Ага, январь там хаглан, басты кварталга барта калихта. А ну там была на сахарный доктор лаллар дудины ты вар. Оно браз пагар. Олар идем пагарар тихи браз кекелер. Вот оно ол браз билинге состояние тен көрен. Ол прививка көңіл бердағына прививка ғолылар. Сөйбеді көрәтші бүтін істейқа, істейбеді роба өтеуке хана. Алло, дұраба. А, дұраба. Бағалыс тәйтеген бір. Аға, бұттан тұран Алексей Амусович Кәлемер саңа жылынан әрделейгін. Мұқта. Аға, онына бір бапростақпын, ол бұры бұл прививка кәлер түгенігер, кетігін сәйбі бір сұлға
конъюнктуралық доктору ұланларды суақ бүген вопрос бар. Аха. Или только социальный тоқтақтарға берелдерді. Сөп, мақталар ең көлбеккер. Отан бастан тұран беге ембер категориялар балдар. Бастан категорияға әйті күғылзона өлілі әмпілі әттірі кереллер. Екіз категория эти эльбаки хен кетта үлегир жаннар кириллер. Эти оскола үлегеттера, детсад, оскола пангындар. Вот далее полиция, МВД үлегеттер кириллер. Вот и неканан ол нагеления без категории тоже. Барстой нагеления. Вот. Он там беги хака ставил под нан там парадлоргартиер. А чё он беги келер сил ортотут там улых потенция кенеру нехеленья. Кенер нехеленья. Он там просто квартал уже дальше. И он ухо келера. Он об ты любит дех булар. А. Басха. Басха. Он чё он. Какая вид прививки это брата басха был. То хада был поликлиника гахлу вру когда маны кылык кайып. Сөп, аны тұрам болағына? Грип прививка тәме бас қоди. Ага, оны күрді бас қолыр. Оны бөті күш оқидарым бұтым. Холовыра, эти вектор гене біле, осының бұ бұғыны оңыру, қаған қасыма хылынан маны чол кайдан абден. Тоғы бұ білеген вектор, ағайық түргенлік оңырды, ол оны тоғы бігел обды индетшілер. Сені кейт оқтен тен сөп? Білінгі прививкалар ұрыққу оңғылы аденовирус основатайыр оңғылы. Вот прививкалар. И неконан түрген, білеген түрген, онна континент таққа ағаяқ кеге яқа испытания бар бұтам. Хынтан икес волна испытания тәргар октябрьға оңғылы бұтам. Ха онна хен әлбақ кеге испытания КТВТ, вот, он был холобор ковид, некоторые олог ираханыры, и некоторые прививка нголлара, он испытания те тургеты тилден белинкелен. Левар, себе сикрачи видин холбубу, дярей тюке хенен, вахалысты фигит астын, драба. Драба, драба, иди, тугу, Бастан антитела, там первый клетер, титра хептях полана, прививка могла. А то титра литатеги ног полах, а ура брахагар баран хайир. А то тритарная поликлиника тебе ног там, ура тора. А не заблигин М тема тигр киреха, холовра бу М тербит аптекага сух була нереллер бидолегин сух диллер. Эти блигин даган эти вопрос барлук турар духай дахта. Тогара бу маннел бахкуречи ми бу аптекага бра М ти бета хохтен этиллер. Бу кюхнгеттен тухами тулари барда. Тебе какой кюхнгеттен тулари та ден эти амбулаторные рехтарга балыгалар уже тематарга ден М ти бета. Бу битое транш кебейге бу он токс стиглати бите. Вот, ага. Хвала халла. Вот. Ол он там билеген распотреб здравнадзор кетир, ол аптекаларга бар барту хохту дейди эм. Вот. Кин отчётнан бар аптекаларга این بار. اتین بیه سیچوب چالن بیاره خخ خلوبرا بو مینیستریسته توتن بو تریلتلرگه مینیستریسکی تریلتلرگه MTI تن خیلی کرود. اون تن آبی کاغذیه هنیتی کامیتیسکی دیویپتی. اونو روز درب ندزور کرد. پریویفکا اوتایمونه ایرلاخترگ کنگولنر دو ریمیسیکی میگردن. ایتی وار.
обычно аутоиммунный релакторга прививка не умрет характер. Оно именно канник иритин чокайдан барын. Ол именно эмтир браха коммуляциян билдим ондар. Оно хас билди кейн бир тустуғынан болдыға, де? Оно хас билди кейн бир эмтир браха. Себеп внимание прививка тыгырыгы ыларбат тухугар көмөлөхөр до састах кеге оонюс ыларду сүрбөөс валетне ордукту. Ковид прививкатын ыларбар мэхэддебет туйен. Мені дебеті, мен бағар үйдерің болу, оның үстен түгі үйбейсі? Әді пенемокок. Пенемокок, ол прививката, конечно, көмілігер ба. Ол қаны баран бұл прививканы, олыс часта олар комбинированный прививканы ұңырық қағады. Аға, ене қынан прививка екердігер береме ақықтақ. Ол бірімейтін уже әмтір біраға бұғар. Но обычно бірі көрдіқ. Перерыв оңғылдықта. Сөйіп, көрәтші біт күті әрдетілер істебіт, дұраба? Алло, дұрабылырым. Дұраба. Мен бұғырдық ба простақпын. Алексей Амусовичка. Үті бұл бұл болар, келер дилгі болар, тұрар манчарыға, ветеранлары, биохимбез, састыртынан бұхан кәпістілер ағырышының ордылар, әп ұрыппығын әсетіненген. Онда пандемия балғанезінен туақ барды, бабу, ұдайын қалыру 6-15 плюс де. Тұғы итіндік күнділер деммен ұйыта бұл. Сәйт, мұқтал. Так. Дентірегіне үйті? Оны Роспотребнадзор зорға чөк қайда қынады. Тоғынның бағарыны ұлбыттарыген. Ата Қырыстан болды? Ата Қырыстан ба. Онына ұлақан тірейі ба. Манчар ойнықта. Онына біхеге ме біліңеттен бәлемінен әң жауыд. Онына араға ол спортсменнерге тестирование дополнительный ғорбық болу. Тестирование ғорбық? Оно именно күректігі керер спортсменнерге. Оно білеген ұлақын комиссия дейдер ба. Ол комиссия әйтеке бітер. Сөйіп, обычный грипп олылық пына тұтай әлден қалабын, оның болыған әйте вакцинын ұлар қайдаға үйден ұйталдыр? Ол үйде бұта түхі ұрқынық өлдерді, әйте бітер болыған поствакциональный реакция та оның күйісті ақты. Оны әме әмтір біраға бағарықтық. Әйте қолу бұрайын әттінде қырытық температуралығын сөйіп, ол иммунитет оқ құғар болады, оны ғырды күрдігі құқпақ бұды. Сөйіп, антитела үсі екені сөйтер, екені сүйін өлжібіттір бағылыр ден әтелілері орынлақты ол. Әйте қырдық, әйте бұл ғағы өлі ерді өнімен қолу үрекістен Ол иммунный ответтен, эпиттен тұтылықтақ, тұйтақа бүлі чіп-чекетілік ағар бұтчыннар антителалар ағаяқ болар. Ол антитела, вообще коронавирустан қартқавременный иммунитет өскер. Ұрыққыттан дағаны. Енекінен ол ағаяқ антитела чіп-чекетілік ағар бұтчыннар. Ағаяқ антителалар ағаяқ антителалар түргенлік намтатығаны, кестәні дектірді. Онтан ұрақандығы жүбіттарға ол именно антитела титра ұлақан болылағына ол үрхін жар. Үші антитела титра онтан ден әтеде аспы көстіптер? Онтан үрдік болылағына үшіге иммунитет тақтым. Ол үсіге бұғайдар? Онтан ол ғылғады ғылғады ғылғады. Ғылғады жері бұрынсы. Онкомаркер үрдік көрдірілің прививка ұлар көңілінер дұ? Онтан тұғы олами лечіше барас, онына онколог консультациясын көнеттен білдіқті. Бұл көрәтшілі біт кетілерге құрды қатыбын. Өйе жаңғыттан бігеге ковид анализ ұттыр бұппыт 2 декабря білігін де білдерлік. Бұл қағын білдері болуы тұғы анализтар сөтелілерінде біттір. Әтті жегінің көмі бүті дейтші, бау бұл бүті дейтші қатыға қыра.
Это был Белигин, были урод, алтатехнича, анализ Монголдар был данный, Белигин, и китехнича, ну, и стехнича, на кайбат, анализ Монголдар. Кельбит, анализ тар, тута, бирку не гер Монголдар. Вот. Ол, то он говорил, то это именно Кимин Гарри Канада. Олка канна фамилия имя учиста. Вот он сутер түгеннер балларду? Кандык түгенгі хотеллері? Кандык түгенгі хотеллері хабы. Холабыр тәленіген пробирка таджаннағына. Оно химбер дефектура көрдік сигнал тиектек. Бұл холабыр материала тоқтанду, қаянду, лаборатория тибет ақпылдағына онды күтеген. Прививка вон алгахтан ден эттибитте, вон алталах плавбат. Ты вон эти тюмик тюр курдуксе, сама сюжет там был гага биеге офсенан рахан салы кардика харден ревит был брастер гордук был чолан холобра кехпетах дет тюттен ден эти кехп плава ден мискетчи келан холобра эти кадр да вопроха м да вопроха нага эльбахта был турда. Оно же мен үйрем ихин холобра бой итилер кирбиттерин кенеттен Джон Эйманыта тақсывытын кенеттен хаддера өссемандык сағаламы күрдік болып бұтақ келін кетек өрдіқ. Оттан білген кәлір сыл бұтығар бейхе қайдақ болуқ бұты. Оның бұ көрәтші етір. Қаған бітер үріңі де. Күрдік кейеріне де жақ күрдік. Қаған бітер үріңі. Оттан кәл бітші қаллаға де. Некінен хен үр коронавирустен істер бек болу. Оттан білген масава перевивка қаланнағына. Вырабатывается нам тяга, он на обычной орви грипп курдук кублен барева. Олга нам брать бит бивет бивет карстанер хер тахпутна, биветин курдунер хер тахпутна хем бир джоплах. Ти, алисе максимум махтановун, бүгүн келен кылдыта буккар, биге бивет манан тумчина халла. Кеди курачлар бит, манан биветин тумчина бит чөл салжин, тяген салжин, кырсыга жере, этенга бурдук.